di grassroots pipul dɛn lɛk Mista Sierra Leone, Mohamed Moriba, and so on, lots of them. Dɛn nɔ go ɛva aksɛpt lɛ a government of unity go ɛva apin. SL Media One, and so on, the People's Power, and so many, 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 many pipul dɛn go advays di APC se, so many smart pipul insay di APC biznɛs. So, a government of national unity nɔ go apin. As long as the diaspora still stands stronger for the APC business, there will never be a government of national unity. AKK stil de na palimɛnt, there will never be a government of national unity. Many more. A nɔ go ebul kɔl ɛvribɔdi. If a nɔ kɔl yu, nɔ min se a ignɔ yu ɔ neglɛkt yu. Yu na siriɔs pɔsin na di biznɛs ɔf di APC pati. Therefore, Dr. Matthew Wilson Kamara nɔ go ɛva aksɛpt fɔ mek a government of national unity wit di Paopa thugs, Paopa gɔvmɛnt. Nɛva. Bikɔs mi nɔ de kɔl SL, dis nɔto SLPP. Dɛn jɔs yuz SLPP fɔ kam enrich themselves. Bikɔs na di ultimate alternative afta APC na SLPP. So dɛn kam yuz di umbrella ɔf di SLPP fɔ kam enrich dɛnsɛf, kam impoverish Sierra Leone at the interest of themselves, self-interest. So dis, i nɔ go ɛva, ɛva apin. Why? Bikɔs mɛmba Maada Bio, na in i dɔn gɛt in yon security forces. Ɔl di security forces, dɛn ɔl de to dɛnsɛf. Di polis, di ami, dɛn ɔl na Southeasterners dɛn. Di wan dɛn we de, di siriɔs wan dɛn we de na di Northwest, dɛn dɔn eradicate dɛn ɔl. In da midst, in da pozishɔn de, na de Samura de kam mek a government of national unity? Nɛva. Ɛn di Paopa private dogs and soldiers we de na Daru, up to about 400 to 500 of them, we Maada Bio bin dɔn de tren ɛn bin dɔn de manej na Daru de, dɛn de de. In da midst de, na de Samura de kam aksɛpt a government of national unity? No. Di past ɛkspiriɛns we PDP bin jɔyn Tejan Kabbah, yu no, ɛn ɔltin dɛn pas pan Tembon Bangura, wit dat se Tembon Bangura gɛt fɔ go lɔs in layf. Ɔ i de na di ɔfis, i nɔ de ebul du natin. Dɛn de ayd ɛvritin frɔm am. In deputies dɛn, na dɛn de sayn chɛks, na dɛn de du ɛvritin. I bin jɔs de de as a puppet for the name. Se na Minister of Finance. Wi no dɛn, di core SLPP pipul dɛn, wi no dɛn activities. Because of that past experience and other issues, wi nɔ go aksɛpt a government of national unity. Never. And many more reasons. Di palimɛnt, aw wi go sɛt ɔp di palimɛnt, di kɔt sistɛm, we ɔl de fɔ Maada Bio naw, di pawa we dɔn Paopanize. Dɛn dɔn Paopanize dɛn, di kɔt sistɛm, di militri, di polis, and so on. Ɛvri ɔgan ɔf gɔvmɛnt insay Sierra Leone na Paopa. Na insay da midst de,